Lumobi di hamu angka pinompangna na laho gabe sibirimmu. Ia lae on, na burju do on. Na rohangku, ndang na burju sian on pinompar ni na burju. Alana huboto do tangkas na manganju do on di angka anggina, ndang huboto manuntut manang mangurupi angka anggina. Gunjol ma au, ndang huboto mangurupi angka anggina. Jadi nang au pe selaku laena pasahathon ma nang sai di hamuna. Sebetulna sangat terpukul do perasaanku nang binoan ni Tuhanta lae. Alai ate pe songon i lomo ni Tuhanta saluhutna i. Jala ingkon i do dalan na asa boi bongot ibana tu harajaon ni Tuhanta. I do tutu. Di lae nami nang pahorasan. Hami dison jongjong do tulangmu na laho pabereng-bereng ho jala na pasahathon adat na hombar tu adat ni halak Batak. Hami sangat dukduk do roha nami nian. Na hatophu dijou Tuhanta. Alai atik pe songon i, i sada dalan do i tu Tuhanta. Ai saluhutna jolma na mangolu mate. Di ho pe lae nunga dijou Tuhan. Ba pos roha nami, mamborhati do hami di langkam na manulusi na mandapothon Tuhanta. Manang beha pe pabahen nami na laho tu ho, lumobi terakhir, ba las ma roha ni tondim. Asa lengket do sahat tu tangan ni Tuhanta. Hurang lobi dison tarboan hami, ba las ma roha ni tondim, lumobi badanmu, lumobi on terakhir ma tu ho. Ai na pos do roha nami. Ndang terakhir ho, ai torop do angka pinomparmu. Hurasa rohangku, amarnini ho. Manang marpahompu, lengkap sian boru, sian anak. Porbi satu-satuna pinompar ni daompung manang ompungta dohot tulangmu, naung lengkap sian boru, lengkap sian anak. Saotik hupaboa tu hamu angka na liat na lolo. Nangkiningan i nga hudokkon, ndang burju do laengkon. Ndang hea diboto mangurupi angka anggina. Nang tu hami angka tulangna pe, tanda burju do on. I ma kenyataanna, huboto hami tangkas. Diselesaihon on do sude nasa tugasna. Pasekolahon i angka anakkon. Mungkin sahali sahat do tu angka pahompuna. Jala on ma pinompar ni ompung nami siangkangan, sian boru. I ma daompung na margoar, santabi digoar ni daompung Cilundu. On ma pinomparna siangkangan, sian boru, hami sian anak. Jadi kira-kira songon i do huboan tu hamuna, tu angka pinomparna. Nangkiningan i hudokkon ndang na terakhir anggo lae on. Ai gok do hamuna angka pinomparna. Na asa gabe berkelanjutan antara hamuna nang Tuhan. Jala anggo anak ndang na putus. Kadang-kadang molo hata on, hata selesai, ndang adong sebetulna. Dung pe marombo portibi on asa selesai paradaton ni halak Batak. Na marhula-hula, na marboru. Alai molo adong na marhahurangon, ya, marsianjuan hita, asa dapot taringot hita tu ari angka na mangihut. Tangkas do huboto hami, hurang do on. Alai las ma rohamuna, lumobi roha ni lae nami. Jadi, i ma nunga pasahat hami tu ho laengku, i ma na laho siboanonmu tu inganan parsatongkinan i, las ma roham, sai anggiat ma ho lae Dijalo Tuhanta asa tongtong ho di ibana. Ai hami angka tulangmu las do rohanami paborhathon ho. Ba songon i ma nian roha ni nang Tuhanta na laho manjalo ho di inganan na dumenggan. Ai hami pe na laho mangihut do tu ho, molo tung pe angka na marhatontuan manontuhon. Ba songon i ma sahat ni hatanami di lae. Songon i di hamuna angka berenami. Ba songon i ma hurasa kira-kira na boi tahe hami hata songon bupasi parsahat ni ulos ni lae on. Boti ma. Selamat makan.